totus, beni torraus a Literas, su programma de Eja TV po chistionai de sa literadura de is sardus. Oi ci teneus un'amigu cun nosu, a Gianni Maxia. Beni beniu Gianni. Beni agatau. Gràtzias de essi bènniu a su programma nostu. Seus in Casteddu e s'est praxiu a chistionai cun d'un'amigu nostu chi est finas unu poeta de Casteddu, de sa tzitadi manna de Sardegna, de sa capitali. Oi cun Gianni eus a chistionai de is fainas suas, ma prus de totu de custu traballu, Zacca Stradoni, unu traballu chi est bessiu cun sa Condaghes e chi at tentu una grandu arrennèscida, una grandu arresurtada. Gianni, cumenti est nàsciu custu traballu? Si 'olis contai calincuna cosa? Si, si, custu traballu nascit cumenti glossariu, poita sa primu idea fiat propriu de fai unu glossariu de su gergu de Sopalma, chi fiat su slang chi chistionaiat sa sa mala casteddaia, nareus sa malixedda casteddaia, aintru e foras de Buoncamino, po no si fai cumprendi de chini no depiat cumprendi. E duncas sa primu tenta fiat cussa. A pustis però, faendi custa pitica circa linguistica, a dogna fueddu chi ndi torrat a bessiri a pillu, nci fiant is immaginis, biemu storias chi emu biviu o chi m'iant contau e intzandus est nascia puru s'idea de de scriri puru una pariga 'e contus e infatis funt ses contus cun su glossariu. Custu gergu, custu linguatzu, nareus, tui dd'as connotu a piciocheddu piticu. Si, poita deu apu no apu apu tentu sa bona sorti manna de bivi, nareus, tenendi a su costau sa mala, sa malixedda, poita nc'est sa mala pesanti e sa malixedda, custa fiat sa malixedda, no E duncas deu apu giogau a pipiu cun custus piciocheddus chi poi a s'acabada, mischinus de issus, a dolu mannu, funt acabaus in galera po po tontesas sa sa prus parti de issus. E duncas candu bessiant de Buoncammino ddus intendemu chistionendi custu custu gergu, custu custu linguaggiu no, custu slang, e mi praxiat meda poita deu seu sempri stetiu apassionau meda de linguas e linguaggius e nudda, e intzandus ddus faimu chistionai e mi mi ddu mi dd'apu fatu imparai, dd'apu imparau de issus. Deu ddis imparamu mancai calincuna cosa de grammatica, de matematica po ddus agiudai no E fiat unu agiudu torrau. E aici praticamenti est nascia sa cosa. Intzandus is personaggius tuus funt personaggius chi s'agatant diaderus, non funt de fantasia. Beh, nareus chi dogna personaggiu prus o mancu est sa sintesi de unus cantu personaggius, totu genti esistia diaderus, calincunu s'agatat ancora, in pagus, poita A dolu mannu tocat a nai chi sa majoria de issus no nci funt prus ca funt mortus de sa pesta de s'eroina e duncas insoma calincunu s'agatat ancora però sa majoria no nci funt prus. E de is chi s'agatant ancora calincunu dd'at lìgiu? Dd'est praxiu su libru? Si si est praxiu meda e funt funt prexaus meda chi calincunu apat detzidiu de de chistionai de de custu mundu de su cali si chistionat feti in is in is giornalis, in sa cronaca niedda, cun is is articulus a carateris mannus chi chistionant sempri de is periferias po cosas no bellas e duncas ddis est praxiu chi calincunu apat contau unu pagu de cosas, nareus, cun d'una mirada diferenti, no? Deu sciu ca custu libru at tentu una grandu arresurtada, chi s'editori nd'est cuntentu meda, finas is chi dd'ant lìgiu sciu ca est praxiu meda. Segundu tui Gianni, poita custu libru at tentu custu sucessu? Beh, bella pregunta custa, poita po po unus cantu cosas, po primu cosa poita est unu traballu originali seguramenti, a pustis poita cumenti naremu femu narendi prima, chistionat de cosas chi de solitu si ndi chistionat pagu o si ndi chistionat feti, nareus, chi mancai. Podeus nai chi cosas chi, sentza de mi bolli paragonai a issus, nd'ant chistionau prima de mei Pasolini, Gadda e fintzas a Sergiu Atzeni in Bellas mariposas e cosas aici, no? E poi deu pentzu chi praxat meda poita Is contus funt funt spassiosus però dramaticus a su propriu tempus. Su primu contu, Su prossimu sgobau, est unu, nareus chi est unu contu underground, podeus nai, no? Chi iat iat a podi essi ambientau in calisisiat logu de su mundu. Duncas nareus ca est sa beridadi de su contu chi est sa fortza sua. Pentzu propriu ca giai. Candu andas a ddu presentai custu contu a is chi benint a is presentadas cosa tua, cumenti dd'arricint, cumenti ddu pigant segundu tui? Ma segundu mei ddu pigant, benint po curiosidadi seguramenti, poi ddu scis cumenti funtzionat passaparola no, poi va bè, nareus chi a pustis de immoi est tres annus giai chi est bessiu e duncas insoma si ndi chistionat eccetera eccetera e sa genti candu benit a is presentatzionis ddi praxit meda a sciri cumenti est chi est nasciu, poita est nasciu, chi is personaggius s'agatant ancora E poita apu imperau custu linguàgiu e totu custas cosas. Cali at essi segundu tui sa sighidura naturali de unu de unu traballu diaici? Ses pentzendi de ndi fai un'atru capìtulu o dda serras innoi? Ma no ddu sciu, no si podit nai mai. Nareus chi custu est su fillu de unu romanzu chi est scritu in italianu precisu e chi si zerriat Camminavo scalzo nei sentieri del sogno chi ancora no est bessiu e duncas nc'est su babbu de de Tzacastradoni chi depit bessiri e a pustis pentzu chi seguramenti nci apu a torrai poita est una cosa chi mi praxit meda est e poi poita est bellu a a contai is contus de custa genti narendi de is calidadis umanas chi teniat custa genti e chi tenit custa genti poita innoi si chistionat puru de storias de deu ddas tzerriu de straordinaria solidarietà, de cosas chi si podint bivi feti in logus aici, chi in is cuartieris nareus in non nci funt, sa genti mancu si connoscit a pari casi casi, invecias innoi in custus logus sa cosa est diferenti insoma. Tui ses un'autori, dd'as nau immoi, finas in italianu, un'autori de poesias, tradusidori In sardu, de su spanniolu, de atras linguas, tenis una surra de fainas incarreradas, nareus aici. Immoi a ita ses traballendi? Immoi cumenti a immoi seu traballendi a unus cantu cosas, s'urtima chi apu apu acabau custu mengianu intra de is atras cosas, est unu traballu chi est sa bortadura in sardu de Epitaffio de Yannis Ritsos, unu poeta gregu chi a mei Praxit meda e chi no est chi siat connotu meda e intzandus nareus chi custu traballu est fatu puru po ddu fai connosci e po arrichiri puru insoma sa su panorama de s'editoria in lingua sarda, poita poi dd'apu a proponni naturalmenti a a calincunu editori, a su miu po primu naturalmenti e poi bieus. Ti 'ollu fai immoi una pregonta unu pagheddu mala. Cumenti dda bisi sa chistioni de de su sardu e de sa literadura sarda in Casteddu? Ddu sciu ca est longa però circa di essiri E cumenti dda biu? Sa chistioni est chi De genti chi scriit chi scriit in sardu propriu no est chi ci ndi siat meda, però ci nd'est, ci funt unus cantu poetas chi scrint puru in sardu, chi tui puru connoscis seguramenti, no? E custu est bonu poita contrariamenti a su chi si pensat in Casteddu si chistionat in sardu e cumenti puru. Sa chistioni de s'editoria in lingua sarda no est chi dda bia beni meda, poita ddu scieus giai chi s'editoria est in crisi manna, po de prus in sardu, a dolu mannu seus in pagus is sardus chi funt in gradu de ligi in sardu e duncas. Custu insoma est unu una cosa chi s'iat a fai pentzai chi tocat a essi pessimistas, però deu seu otimista, seu otimista poita biu chi candu ddus portaus in giru is traballus in sardu a sa genti praxint e ddus comprat po fintzas, poita puru Jonathan Livingston su cau at bendiu, insoma, est stetiu, po essi unu libru in sardu est andau beni puru a livellu de de riscontru editoriali, nareus, e duncas pentzu chi sa cosa chi tocat a fai siat de sighiri a traballai po fai de manera chi sa genti non feti sigat a chistionai in sardu e is chi no ddu faint ancora cumentzint, ma chi cumentzint puru a imparai a ddu ligi e a ddu scriri. Seus acanta 'e serrai, però prima ti 'ollu pregontai de Coloris de Limbas, sa revista literaria chi as fundau e ses ghiendi aici beni. Contasì calincuna cosa de custa atra aventura. Eh, custa est un'aventura bella meda chi est, nareus chi fintzas de su duamilla a su duamilla e undixi funt bessius seti otu numerus in semi semiclandestinus, nareus. Calincunu s'agatat puru in s'arretza ancora, unu de seguru s'agatat ancora. E a pustis in su duamillaundixi apu agatau custu editori chi at cretiu in su progetu e ddu publicat e est unu traballu chi mi praxit meda poita, cumenti narat su nomini, Coloris de Limbas est unu logu aundi is linguas e is culturas s'atobiant e duncas po mei est de importu mannu poita deu creu chi sa contaminatzioni siat sa cosa chi donat sa vida. E intzandus, gràtzias a Gianni po essi bènniu a s'agatai, s'arregordaus su traballu de issu Tzacca Stradoni de sa Condaghes e si donaus a un'atru apuntamentu de Lìteras, su programma de Eja TV po chistionai de sa literadura de is sardus. A si biri. A si biri.